Yang di Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar ngau bini atau Puan Datuk Petinggi Fauzia Muhammad Sanusi dan datai bak perami makan lemai diraja Serimbai Pengerami Jubli Perak Pemerintahan ke bawah duli Yang Maha Mulia Tuanku Syed Sirajuddin Putra Jamalulail Raja Perlis ti diatur di Istana Arau malam hari 4. Penatai Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi ngau Toh Puan Datuk Petinggi Fauzia pukul 8.30 malam di Ambat Duli yang teramat mulia Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalulail Raja Muda Perlis ngau Duli yang teramat mulia Tuanku Dr. Haja Lailatul Shahrin Akasha Raja Puan Muda Perlis. Sama ngamat penatai ia, ianya Menteri Besar Perlis Muhammad Sukri Ramli, Bugulai Ngabini, Najwa Othman serta Sekretari Perintah Negeri Perlis Datuk Rahimi Ismail, Ngau Bini Datin Musidah Mohid. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Ngau Toh Puan, Datuk Petinggi Fauzia mengadi sempulang Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintah Sarawak, artinya di Menteri Pengiring Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Bugulai Ngau Bini Datin Seri Zuraini Abdul Jabbar. Pengerami makan lemai deraja Tik Rica diatur, yang megak bisik ngatur session bergambar rasmi pemerintah main asal mana bunga api serta tibar jakuk diraja ti dikenatai duli yang maha mulia Tuanku Raja Perlis. Sama datainya ke bawah duli yang maha mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizaddin wa Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Wadin Sultan Ngau yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Raja-Raja Melayu ngau Raja-Raja Permaisuri Tuan yang terutama yang di-Pertuan Negeri ngau Bini Yang Amat Mulia Tunku Temenggong Johor serta waris pengganti Raja Megak Bisi Datai. Pengeraminya belah di Gulu Dua Sapit Menteri Besar Malaysia, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi ngau Datuk Seri Fadillah Yusof.